RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Oras niya to sa Gunyan, 35 minutos, makalihis, an alas 4 nin pagkahapon. Radyo Ronda News Watch, Afternoon Edition. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, pizza 9, kan bulan kan Pebrero taon 2022. Makakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio. Si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician. Si Tony Saison ang Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Si Jimson Oco, si Ringman, si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Limitadong face-to-face classes sa nagkakaperang eskwelahan sa Camarines Sur, pwede nang magpuon oras na magbaba sa Alert Level 2 and Risk Classification kan probinsya sigon sa DepEd Bicol. Vice Presidente Lini Robredo asin man na Senador Kiko Pangilinan yaon ngunyan duman sa Banwaan Kandaet, Camarines Norte. Dirty finger rason kan pambabadil duman sa Lapu-Lapu, Legazpi City. PNP Anti-Cybercrime Unit sa Camarines Sur pinaglilikay ang mga igwang mobile wallet kontra sa mga scammers. Mga halangkaw na bilang kan recoveries kumpara sa mga bagong kaso kan COVID-19 na ilista digdi sa Bicol, kaso udma. Retired uniformed personnel, politiko, asin man mga negosyante, pangenot na nagtatago kan mga badil na expired na ang lisensya sin kulang sa dokumento sa mga municipal police station sa Camarines Sur o Plan Katok Program. Mas pinakusog ngunyan na election period. Yan po ang nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Ronda News Watch Afternoon Edition. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal.
pwede sir na o makapagpuon kan face-to-face classes ang mga eskwelahan digdi sa Camarines Sur na nakapasar sa validation asin nakapagsumitir kan mga kinakaipuhan oras na magbaba sa Alert Level 2 and Rest Classification kan probinsya. Ini ang pinagsabi ni Dr. Gilbert Sadsad, Regional Director kan DepEd Bicol. Abuton na kaya sa kinakarkulo na 300 hasta 400 na mga eskwelahan digdi sa Camarines Sur na nagmamaot ng makapagpuon kan face-to-face classes. Kasunod naman kan pag-anunsyar ni Secretary Leonor Briones para man sa expansion kan physical learning. Mientras tantong pinaglinaw man ni Sadsad na pwedeng maglaog sa eskwelahan sa pagpupuon kan face-to-face classes ang mga estudyante maski dai bakunado basta igwanin parental consent o pagtugot hali man sa indang mga magurang. Oras man na maglangkaw liwat sa Alert Level 3 na presenteng ipinapautub sa probinsya, automatikamente na masususpendir ang face-to-face classes sa mga eskwelahan. Mientras tanto, ngunyan man na aldaw Pebrero 9, nakatalaan na ihatud sa uring hantungan si Police Senior Master Sergeant Jan Tiston, pulis na nagadan sa nangyaring pang-aambus kan mga rebelding NPA sa Kapupulisan kan San Miguel Municipal Police Station. Alas 9 nin pagkaaga, ipinagsagibo ang necrological service, mientras na alas 10 man ang misa dirikim. In connection kaini, nagsagibo man nin indignation rally kontra sa CPP, NPA, NDF, ang Catanduanes PNP, kaibaan mga miyembro kan na kahubinisan kontra droga asin man terorismo o kikidat. Kasuba gung alas 7 nin pagkaaga duman sa Batu River Park. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Yaon duman sa Banuan kan Dait Camarines Norte. Sinda Presidential Aspirant Lini Robredo, asin man Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan. Kasuba gung pagkaaga ngunya na Miyerkules. Nagkaigwa nin mini rally sa atubangan kan Sarong Mall ang grupo ninda Robredo kaiban sa indang mga taga-suporta. Kung sa insa sa iyang minsahe, tinawanan doon ni Robredo ang sa iyang ipinaga-promesang unisto na gobyerno na maangat sa buhay urog na kan mga nasa laylayan. Nagpahayag manin pasasalamat si Robredo sa mga Camarines Norteño nin huliman sa mainit na pagsabat kan mga ini. Mientras tanto, nin huliman sa Dirty Finger na puli sa pambabadil ang insidente sa Lapu-Lapu, Legazpi City alas 4 din pagkahapon kasuodma, Pebrero 8. Sigun sa inisyal na investigasyon kan Legazpi PNP, mientras na pakanta-kanta asin nagbabayli ang biktima sa sinambitan ng lugar, ikinauyam ini kan sospek. Burat subuot ang sospek asin nagpahiling nin Dirty Finger sa biktima o ang pagtaas ka na tahaw na muro. Makalihis ang nagkakapirang minuto, buminalos man ang biktima asin nagtaas man ini kan sa iyang tahaw na muro sa sospek na naging rason kan pagkakainitan. Huminali subuot ang sospek asin kan magbalik may dara ng badil. 2 beses subuot niyang pigpaputukan ang biktima na naging rason tanganing magsapo ini nintama sa tuong kamot.
Tulos man subot na ipinagdaraan biktima sa hospital, asin sa ngunyan, padagos pang pinagbubulong. Mientras tanto, pinaglilikay kan Philippine National Police Anti-Cybercrime Unit ang mga may mobile wallet sa mga scammers na pinaglilimas ang laog kan account. Sinabi ni Police Lieutenant Angelo Babagay kan sinambitan ng opisina sa Camarines Sur, may inaaksyonan na sindang reklamo ngunyan mapadapit sa paagi kan paghabon na ini orog na sa GCash na usong-oso magpuon kan na magkaigwanin pandemya. Maski dai hinahagad ang one-time password o OTP, pwede pa man makuha ang password kung may pinabukasan na link asin pinaklik. Dahil subuot ini bukasan nin hulita na kukuha kan scammer an informasyon. Itinao pang halimbawa ni Police Lieutenant Babagay ang mga nabibiktima sa iba pang money transfer, credit card, asin man transaksyon kan bangko online. Kung may kabaing subuot na pangyayari, mas marahay na magpasiring sa opisina kan bangko. Napag-araman na saro sa mga nabiktima sa GCash ang residente kan Tigawon, Camarines Sur na nagahagad din tabang pampa-oferar sa iyang ama. Imbes na makatipon nin tabang, nilimas kan scammer an abuton sa 9,000 pesos. Mientras tanto, nakapag-rehistro nin dugang na 70 na mga bagong kaso kan COVID-19 ang Bicol kasuudma. Base man sa ipinagluwas na report kan Department of Health, sa sinambitan ng bilang 37 digdi ang hali sa probinsya kan Camarines Sur kung sain 16 ang hali sa syudad kan Naga, 8 sa Banwan kan Pili, 4 sa Sipokot, 3 sa Libmanan, asintig sarong kaso ang Banwan kan Buhi, Kamaligan, Gowa, Minalabak, Pasakaw, asin San Fernando. Nasa 14 man ang nairehistrong kaso sa Albay, kung sain tulong kaso ang hali sa Banwan kan Daraga, asin Malinaw, 2 sa Kamalig, Legazpi City, asin Mantiwi. Mientras na parehas may tigsarong kaso ang Ginubatan, asin Ligao City. An islang probinsya kan Catanduanes may siyam na bagong kaso, kung sain tulo kay ni hali sa Birak, 2 sa Batu, asin na tigsaro an Bagamanok, Karamuran, Pandan, asin man San Andres. Siyam na kaso man ang naidugang sa Sorsogon, kung sain 4 ang hali sa Sorsogon City, 2 sa Kasiguran, tigsaro an Gubat, asin Pilar. 2 kaso man ang hali sa Camarines Norte, na hali sa Banwan kan Basod, asin Talisay, asin mayong nailistang kaso sa probinsya kan Masbate. Apwera kay ni uminabot na sa 58,414 ang kabilugan na kaso kan COVID-19 digdi sa Bicol, konsain 8,350 sa mga ini ang aktibong kaso. Nadugangan manin 440 ang bilang kan mga nagkararahay, kon kaya nasa 47,996 na ang recovery sa riyon, mientras na 5 man ang bagong nagadan, kon kaya uminabot na sa 2,068 ang COVID-19 death toll digdi sa Bicol. Iba pang detalyes kan barata sa lado lokal, mas pinakusog pangunyan kan PNP digdi sa Camarines Sur ang pagpapautub kan Uplan Katok program na konsain isinabay ninda sa ongoing na Comelec Ganban asin sa regular na PNP checkpoint. Daiman na nagtrayumpo ang PNP
Ninhuli sa may mga gun owners na voluntaryong nagsusurendir sa saindang hipatura kan sa indaman na mga badil na expired na ang kontrata sinkulang na sa ibang mga papeles. Sigon kay Police Lieutenant Mark España, Deputy Chief kan Calabanga Municipal Police Station, kadaklan sa mga may badil sa saindang banwaan, retiradong pulis, soldados, may nagkakapirang mga politiko man asin nagkakapirang negosyante. Sinabi niya na ini ang pinaka-latest na nagpatago kan badil sa saindaman ay patura asin sarong negosyante. Parte ini kan uplan katok na programa kan Philippine National Police na ipinauutob sa bilog na nasyon. Subuot may listahan man sindang kapot hali sa saindang central office asin aram ninda kung sa irisay an igwang badil asin patin ang detalyes kay ni aram man ninda. Mientras tanto, gigibuhon na sa maabot na Pebrero 10 hasta 11 taon 2022 ang taunan man na PIB-IBIG Fair sa Maynalaba, Camarines Sur. Tampok man na mga stall o tsendahan kan mga pangregalo sa Valentine's Day, food stall, henna asin hard tattoo, music and games nagigibuhon sa municipal grounds kan Minalabak. Ilalansar man kan gobyerno lokal ang PIB-IBIG Festivity of Love and Artistry. Konsain libre and coffee painting as in basic photography workshop. Nagpagirumdum man ang LGU sa mga mabisita asin mapartisipar na sunodon paman ang pinapautob na health protocol para man sa kaligtasan kan lambang saro laban sa huma kan COVID-19. Mientras tanto, arestado ang mag-live-in partner sa isinagibong anti-illegal drugs operation kan Birak Municipal Police Station, Catanduanes Investigation and Detection Team, Provincial Intelligence Unit asin Catanduanes Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA sa Barangay Antipulo del Sur, Birak, Catanduanes, alas 12:50 nin pagka udto Pebrero 8 taon 2022 kasuudma. Ang mga suspect pinagbisto sa pangaran na Kennedy Tindugan Navarro alias Pusong, asin na Arlene Ponciano Abraham alias Arlinda Olin, security guard asin parehas mga residente kan sinambitan ng lugar. Sa bertud kan mandamiento de aresto na pinagpermahan ni Judge Jenny Gapas Agbada na konfiskar sa laog kan harong ang 4 na pidaso kan heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin pinagdududahan shabu, mientras na na-recover man ang sarong 38 kalibring revolver na may 4 na bala. Sigun kay Birak Municipal Police Station Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Francis Tabo, si Navarro dati naman na nakulong sa pareho man na kaso asin pinagkukonsiderar bilang high value individual kan PNP. Sa kaibong nalado ang sinambitan ng mga ebidensya dadarahon sa crime laboratory para man aramon kung ini shabu, mientras na isa sa iraruman ang badil sa sarong ballistic examination. Maray na hapon ki Madam Nineta Losenya asin man ki Madam Monica Pereke. Kay puan maaraman kan publiko an bilang kan mga nagadan nin huli sa bakuna kontra sa COVID-19. Kung igwaman kaya hinagad sa Naga City Health Office na aramon kung may mga nagadan sa COVID-19 vaccine. Sigon kay Councilor Vidal Castillo,
dapat maaraman kan publiko kung igwaman ninhuli sa inda subuot na barangay, igwang 12 anyos na aking nagadan matapos bakunahan. Dating aktibo ini asin na mabaskog ang lawas kon kaya bakuna ang nahihiling kan pamilyang naging rason. Igwa pa subuot na posibleng may helang asin bigla na sana na nagdakula ang tulak matapos man tudukan kan COVID-19 vaccine. Sigon kay City Health Officer Dr. Boots Borja, dai reported sa saindang opisina ang kamugtakan alagad pigpapaimbestigaran. Sa parehong pangyayari, pwedeng ipa-autopsiya. Apwera kay ni Mayo subuot na record ang naga na nagadan ninhuli sa bakuna. Mientras tantong sa 25 nagadan ngunya na 2022 sa COVID-19 sa syudad. 12 ang dai bakunado. Abuton sa 300 na sana ang aktibong kaso kanhelang sa presente kadaklan sa mga ini, mga mild cases. Mientras tanto, matrayumpong naarestar kan PNP sa pangingenot kan mga tauhan kan Talisay Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Captain John Lawrence Sabong, Chief of Police, katabang man at mga tauhan kan Regional Intelligence Division Regional Support Operation Unit, Provincial Intelligence Team kan Camarines Norte Regional Intelligence Unit 5, sigon sa koordinasyon man sa Quezon City Police Station, ang sarong electrician na pangsyam sa listahan. Kan Provincial Most Wanted Person, kan Probinsya kan Camarines Norte. Sa SM North EDSA, Quezon City, alas 8:15 nin pagkabanggi, kan Pebrero 7, taon 2020. Ang sinambitan ng sospek, pinagbistong si alias Panday, 31 anyos, tubong taga-barangay Bagong Bayan, Jose, Panganiban, Camarines Norte. Si Panday na-arestar sa bertud kan mandamiento di aresto para man sa kasong panlulugos na may relasyon sa Republic Act 7610 sa irarom kan kaso kriminal numerado 20574 na pinaluwas ni Honorable Judge Iban Didi Son kan Branch 40 RTC 5th Judicial Region Dait Camarines Norte petsado Nobyembre 5 taon 2020 na mayong pinagrekomendar na piyansa ang korte para man sa iyang temporaryomenteng libertad. Sigun sa report, si Panday ang suspect sa panlulugos sa sarong minor de edad na babayi na nangyari sa mismong harungkan suspect sa barangay Bagong Bayan, Jose Panganiban, Camarines Norte, kanakaaging Hulyo, taon 2020. Ang akusado, yaon naman sa kustodiya kan mga nag-arestar na otoridad, tanganing darahon sa korteng pinaghalian. Pig-umaw ni Police Colonel Julius D. Guadamor, ang mga operatibang nakadakop sa akusado, ninhuliman sa matrayumpong paglalansar kan Manhunt Charlie Operation asin padagos man na paglapag sa mga most wanted person kan probinsya. Nagpapasalamat man siya sa komunidad asin namamanuaan na padagos na nagtataw nin informasyon kung sa'y nagtatago asin na ang mga tawong pinagahanap kan lay o kan mga autoridad urog na ang mga nag-abuso sa kaluyahan kan mga kababaehan asin kahubinisan. Tawanin hustisya ang mga biktimang mayong kalaban-laban, pagtabangan na darahon sa bakal na rehas ang mga tawong nagdara nina pagtios asin man pasakit sa kapwa, dugang pa ni Police Colonel Guadamor. Mientras tanto, sa pinakusugman na operasyon kontra sa mga nagtatago sa autoridad, duwang most wanted sa riyon kan Bicol ang nasiod kan mga autoridad sa isinagibong magkasuhay na manhunt operation sa laog asin luwas kan riyon kan Pebrero 7 taon 2020
22. Ana naarestar ini pinagbistong sinda J.R. Armimento Abinado kan Barangay Bunot, Calabanga, Camarines Sur, asin man si Jose Eli Guevara Prongoso kan Barangay Loklokan Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte. Si Armimento ini ikawalo sa listahan kan Bicol bilang Regional Most Wanted Person na arestar sa Barangay Bunot, Calabanga, Camarines Sur, kan pinagsarong elemento kan CIDG Camarines Sur, Regional Intelligence Unit 5, 501st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 5, 1st Provincial Mobile Force Company, Camarines Sur, Highway Patrol Group, Camarines Sur, Marlit Calabanga Tracker Team, Camarines Sur, PPO, NAB Forsul, asin Calabanga Municipal Police Station, sa bertud kan mandamiento de arresto na pinagluwas kan Branch 63, 5th Judicial Region kan Calabanga, Camarines Sur, para man sa salang paggadan na mayong piyansa na pinagrekomendar an korte. Mientras na si Guevara ang panglimaman sa listahan kan Bicol bilang Regional Most Wanted o Wanted Person na nadakop kan mga tauhan kan Camarines Norte, Paracali Municipal Police Station, asin kan PIT Laguna sa pinagtataguan kay ni sa Barangay Timbao, Purok 2, Binyan City, Laguna, sa bertud kan mandamiento de arresto para man sa kasong paggadan na ipinaluwas kan RTC Branch 39 Dait Camarines Norte na mayong pinagtagama man na piyansa para sa iyang temporaryomenteng libertad. Ang PNP digdi sa Kabikulan mayong untok sa paglapag sa mga tawong nagtatago sa autoridad tangani nga magkadarakop asin panimbagon sa saindang mga naginibong pagkakasala tanganing matawanan nin magkakanigong hustisya ang saindang mga nagin biktima. In connection kay ni pigpasalamatan man ni Police General Jonel C.S. Tumo ang pamayukan PNP digdi sa Bicol ang mga nangenot sa mga operasyon para man madakop ang mga ini tanganing ihampang sa korte asin panimbagon sa saindang naginibong pagkakasala patin sa mga namamanuan na yung nagtao nin informasyon para sinda ang madakop. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician, si Tony Saison ang satuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, si Jimson Oco, si Ringman si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay.
salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakapukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Lilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais natin
Sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na ang nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na ang nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, Laila de Lima for Senator. Lalaban talaga at lalaban, tangan maibalik ang hustisya at ang pag-asa ng bansa. Okay, konting barita po, presidential campaign umarangkada na. Yan at umarangkada na talagang presidential campaign, nag-umpisa na kasudma, ang sa endang mga pagpurumpisa sa kanilang pinanggalingan. Karaban ni Isko, dinagsa ng libo-libong Manileño. Natural, sa Manila po siya. DILG sa mga kandidato mag-self-police sa mga patakaran hinggil sa pangangampanya. Abay, dapat lang. Retired uniform personnel, politiko at mga negosyante pangunahing nagpatago ng mga baril na expired na ang lisensya at kulang sa dokumento sa mga MPS sa Camarines Sur. Oplan Katok, program mas pinaigting ngayong election period. Ayan, sa detalye po, kaning tatlong baritang ini. Presidential campaign umarangkada na. Manila, Philippines, opisyal nang nagsimula kahapon ang 90 araw, 90 days na kampanya sa mga kandidato sa national positions sa bansa na nagdaos ng kanya-kanyang proclamation rally kasabay ng paglalatag ng mga plataporma sa bayan. Sinimulan kahapon ni Vice President Leni Robredo ang kanyang kampanya sa kanyang baluarte sa Naga City, Camarines Sur, kasama ng katandim na si Senator Francis Kiko Pangilinan. Sa kanyang unang campaign, Stop sa Lupi, Camarines Sur, isinulong ni Robredo ang tapat na pamamahala at integridad sa hanay ng mga tao sa gobyerno upang
punta sa tama ang pera ng taong bayan. Sinabi ni Rene Robredo na hanggang hindi pinapalitan ang luma at bulok na klase ng politika, hanggang hindi nabibigyan ng inspirasyon at pag-asa ang mga mamamayan, ay talagang walang magbabago. Kaya ngayong umaga po sa pag-umpisa ng ating kampanya, niyaya ko po kayong lahat na sama-samahan kami, sumama po kayo sa laban na nating ito dahil ito ay para sa ating lahat. Kaya ito malakas ang loob ko dahil kasama ko kayo. Yan po ang sabi ni Senator Robredo. Press release. Naging matagumpay ang scheduled caravan and motorcade ni Presidential Candidate VP Leni Robredo at senatorial lineup sa isinagawa sa siyudad ng Iriga. Isang taus-pusong pasasalamat mula sa PNP Iriga sa pamumuno ng butihing hepe Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Hausian, OIC, sa lahat ng tumulong para mapanatili ang katahimikan at kaayusan ng syudad sa buong pwersa ng PNP Iriga, sa mga kapulisan ng mga nagmumula sa Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Forces Company sa pangunguna ni Police Lieutenant Nino Luzon, K9 LOD, Centennial Force Foundation, Barangay Tanod, CSU, ay Patrol, CDRMO at sa media na tumulong upang maging matagumpay at walang kahit anong kaguluhan na nangyari sa nasabing aktibidad. Ako Bicol, Party List, may top 5 national significant laws na naipasar sa Kamara puon pa kan taon 2010. Puon kan makatukaw sa Kamara ang taon 2010 at ako Bicol Party List, dai ini nagpabaya pag-abot sa mga legalisasyon. Katakod kaini, pinagsaysay ni Attorney Jihil Bongalon ang ikaduwang nominado kan nasabing partido ang 5 mayor na liyes na napapakinabagan na bako sana kan mga Bicolano kundi sa bilog na nasyon. Enot ang universal access to quality tertiary education kung saan saro sa mga co-authors kaini iyo si Congressman Alfredo Garbin Jr. Ini ang nagtataong libreng tuition fees sa mga estudyantes sa gabos na state colleges and universities. Panduwa, iyo ang Anti-Hazing Act of 2018 kung saan nagtatao ini ninhalangkaw na penalidad laban sa mga miyembros kan fraternities and sororities tanganing matigil na ang kultura kan hazing. Naging co-author man si Congressman Alfredo Garbin Jr. sa Free Irrigation Act na nagtataong libreng patubig sa mga parauma. Naibusulman kaini ang National ID System na magagamit sa gabos na transaksyones asin sa pag-avail nin mga benepisyo na gikan sa gobyerno. Dakulang tabang man ang Anti-Bullying Act 2013 na ang panginot na proponent iyo si Dipontong Congressman Rodel Batucabe. Mawot kan ako Bicol na maipautob ini sa mga opisina asin sa mga departamento maging sa mga organisasyon na maghimo manin sa diring polisiya para sa anti-bullying, huling dakula ang epekto kaini sa mga biktima. Siring kan pagkakaigwanin, depresyon, asin iba pang mga helang. Sa presente, pinaghahalat na sana man na marealisar ang increase of social pensions to indigent seniors kung saan pasado na ini sa House of Representatives na iyong mahatod nindakulang katabangan sa gabos na senior citizens sa bilog na nasyon. Sana kaiba ako. Asin pinaghihingoa man kan ako Bicol na marealisar ang ipinagbusol na foreign direct investment adaranin kadakol na trabaho asin mahatod nindakulang katabangan sa mga namamanwaan. Laila de Lima, Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila
ibalik Okay. Retired and uniformed personnel, politiko at mga negosyante. Pangunahing nagpatago ng mga baril na expire na ang lisensya at kulang sa dokumento sa mga MPS sa Camarines Sur o Plan Katok program mas pinaigting ngayong re-election period. Dapat lang sana wala ng biktima. Naga City mas pinaigting pa ngayon. Ngayon ng pulisya sa Camarines Sur ang pagpatupad ng Oplan Katok program na kung saan isinasabay nila sa ongoing ng Kumilik gun ban at sa regular na PNP checkpoint. Hindi naman nabigo ang polisiya dahil sa may mga gun owners na voluntaryong nagsusurrender sa kanilang himpilan ng kanilang mga baril na expired na ang kontrata at kulang na sa ibang mga papeles. Ayon kay Police Lieutenant Mark Espana, Deputy Chief ng Calabanga MPS, karamihan sa may mga baril sa kanilang bayan ay iyong mga retiradong pulis sundalo, may ilang mga politiko din at ilang mga negosyante. Sa kanyang panayam sa Brigada News FM Naga, sinabi niya na yung pinaka-latest na nagpatago sa ng baril sa kanilang himpilan ay isang negosyante. Bahagi ito ng Oplan Katok na programa ng Philippine National Police na ipinatutupad sa buong bansa. Anyay, may listahan naman silang hawak galing sa kanilang central office at alam nila kung sino-sino ang may mga baril at pati ang detalyes nito ay alam na nila. ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, hello to Muhammad Abnanan. Thank you for watching, Muhammad Abnanan. Thank you very much for watching my program, News, Action, and Information. Hinanyugan ta nga ulit. Sabi ko nga ni, ipermitang hinanyugon ini si Lolo General. Tanganing nare-remind po kita ng kung si Isay talaga. Ining si Lolo General na mayo po siyang ibang ini-endorso kung di siyempre ang satuyang very own Lenny Robredo for President po. Mayo pong iba. Mayo po kitang iba na dahil na kita magparahalat pa kung kiisay-isay. Mayong ibang siya po ang pinaka-qualified to be the next President of the Republic of the Philippines. Okay, inanyugon niya to ang satuyang pamusong komedyante na si Jaime Lolo General Jaime Fabregas. Tuwang-tuwa ining mga ko sa Amerika, tuwang-tuwa kay ni Lolo General. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigad sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita nin presidente na Bicolano?
ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku, manguragon kita. Saka ang kandidato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente ng Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Yes, kaya daita na po pagpalagpason ining pagkakataon na ini. Tamayo pong iba. Sabi ko nga ni, the most qualified of all those candidate for president is no other than Leni Robredo. Kaya hinapag-anhon ta po, pagkasaruan ta na, tama ining sinasabi ni Lolo General. Taano ta ang ibang probensya sa radit lang. Iguana, nagkaiguana sinda ng presidente. Samantalang ining Bicol, kadakol ta. Pang-apat kita o pang-5 sa pinakadakol na botante. So, pasiguro, this is the right time. And this is the right na may kandidata kita na mayong bahid na kahit sa na anomalya. Mayo kung iba. Kung di am sa tuyang our very own. Suportahan ta, iboto for President Leni Robredo. Okay. Kinanyo punta daw ining kung ano ining sinasabing iniulit sa mga bakit tatakbo si Senator Laila de Lima. Hinanyo kung ta ulitin ta. Gusto ko ining ipaaram sa Indo takon ta nagdesisyon sa uli na kumandidato para magsenador uli. Ito ang pinakamabigat na laban ng ating henerasyon. The greatest challenge of our lifetime has begun, and it would be a disgrace to those who have laid their lives for our rights and liberties if we cower. Hindi ito ang oras para mangimi at matakot. Bagkus, ito ang panahon upang tumindig at sumigaw hanggang ang alingaw-ngaw ng ating tinig ay basagin lahat ng tanikalang nagkukulong sa atin sa rehas ng karahasan. It is now or never. Panahon na upang tumugon at ibalik ang hustisya at pag-asa sa ating bayan. I am running again, so I may continue to speak and act on behalf of the victims of a regime so violent, corrupt, and incompetent. I will continue to fight so that we can demand justice and accountability, human rights and social justice, peace and freedom. Laylaban tayong muli. Talagang laylaban talagang muli si Senator Laila de Lima para maibalik ang hustisya at ang pag-asa ng ating bansa. Ang programa pong ini ay hatod po sa Indo kan principal sponsor na si Susain de Lima, Sean Bourne, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poetino, and Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler, kan Mama Betty's Farm, Marisol Bundal, Lasa Resto Bar and Water Refilling, and of course kan Saranghe Motor Parts and Services. And of course, I would like to say hello to James Wally Osas, who is watching right now, and of course to Vincent Peter F.A. Mohammed Abimanan. You cannot understand what I am talking about, even the English. And Mohammed Al-Sobi EDF, and of course Ahmed El Nobe Taimur Khan, Samir Sid, Don Victor, Walter Frederick, and Osman Khan. And of course, kan mga nagdadarangog po ngunyan sa sandang mga transistor radio. And of course, I would like also to shout out the De Lima Gaspi family, De Lima from US of A. And of course, to my mga anak, to Ariel Luna, Aisa Arwin
Crisostomo Gaspe, and of course to Mary Ann, Austin Mariana Gaspe Asilien, and of course to Tonet, Aaron, and Altos de la Serna, and of course to Lorenzo Jos Gaspi of Toronto, and of course to Jewel Mina Isabel. Hello to all the Dilima, Laseda, Barayuga, Bloodlines. Ayan po, padagos po kita. Gusto kong tauan ng siguro engineer, mag-ano muna yata tayo, mag-komersyal. This time check is brought to you by Senator Leila De Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang pagiling mo, taiguang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. RPN, Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:37 na po, ngunya na pagkahapon. Magpadagos po kita sa programang Bareta, Aksyon, Asin, Informasyon. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Hello to Mahmoud of Egypt. And of course, hello to Alan Gaspe and Nelson Gaspe, Cuadrado Gaspe and Domingo Gaspe, Efren Gaspe of New Zealand. Thank you very much to all of you who are watching by live streaming, to Monica Pereke and Melanie Len Mendoza, and of course to all those who are listening from their transistor radio. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino.
hustisya at pag-asa. Okay, ang sabi ni Senator Laila de Lima, on re-election bid, my unjust detention cannot stop me from fighting and serving again. Opposition Senator Laila de Lima asserted that her continued unjust detention has never and will never break her spirit and her resolve to fight for her freedom and vindication and for the freedom of Filipino people from injustice and oppression. Ini po talaga ang advokasya ni Senator Laila de Lima na talagang he will not, talaga pong he will continue her observing those who are in the lower for her freedom and vindication for the freedom of the Filipino people from injustice and oppression. In her video message played during the campaign kick-off led by Leni Robredo, Kiko Pangilinan tandem in Bicol region yesterday, February 8, de Lima said her continued unjust detention cannot silence her, much less prevent her from seeking re-election. Kahit na po siya nakakulong na, kahit po siya ikinulong pa at nakakulong pa rin up to this present. Hindi po siya papayag na hindi tumakbo para sa pagkasenador. He will still fight for the human justice because we have no justice at all, especially those in the laylayan. Ining mga kasaraditan, ining mga kanagtitirios, ining mga biktima kan war on drugs. Mayo po talagang mayong pagkakataon na lumaban. How will they fight? Tumahimik na lang sila. Kasi they are not. Wala silang pagkakataon na lumaban. Paano sila lalaban? Because they are poor. They are just in the laylayan. How will you fight those who are in the administration na mga naging biktima kan drugs war na ini kan sa tuyong administrasyon. So, may mga nagtatanong kung sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdadaanan ay may lakas paabaya siyang loob ng muling tumakbo para sa pagkasenador. Ang kanyang walang pag-aalinlangang sagot, opo, hindi po siya matitinag ng pagkakakulong. At lalo pa nang naging matatag ang kanyang masigasig sa paglaban. Ipinakulong man nila si Senator Laila de Lima. Hindi nila kailanman nakulong ang kanyang paninindigan at hindi nila kailanman maikukulong ang katotohanan na siya ay inosente sa kanyang mga ipinaratang na kasalanan. Of all those cases na isinampa po sa kanya, wala man lang po doon kahit isa na totoo. It is all fabricated cases. Lalo na po yung mga drugs cases na sinampa laban kay Senator Laila de Lima. So, de Lima, who hails from Irigas City, Camarines Sur, further shared that her battle since 2017, when she was unjustly detained, he is unjustly detained, has not ended, especially now that many Filipinos are struggling to free themselves from the government that ruined the entire nation. Talaga pong sinira ang buong bansa. Sirang-sira po, lugmok na lugmok po itong ating bansa. Lalo pagdating sa humanitarian. Wala tayong humanitarian. Wala na tayong hustisya. As if wala na tayong pag-asa, sinabayan pa ng mga ining pandemic na ini. Sinabayan pa ng kalamidad. Patuloy man nila siyang isiraan o patuloy mang sirain ang dignidad, tanggalin ang dignidad, inalis nila ang pagka-honorable ni Senator Laila de Lima. Pero
Hindi o nang patuloy siyang sinisira, ginagawan ng fake news. Tuloy ang kanyang laban. Senator Laila will never surrender whatever fake news na ibato sa kanya. Yan po ang katauhan ni Senator Laila de Lima na hindi basta sumusuko sa anything that will ruin her decision sa kanyang pagkatao. Hindi po yan ang personalidad ni Senator Laila de Lima. Hindi lamang para sa kanyang paglaya, hindi lang po para sa kanyang paglaya, kundi para sa paglaya ng ating bansa. She is more ang iniisip niya kung paano makakalaya ang ating bansa. Hindi lang po ang kanyang paglaya ang iniisip niya. Paglaya mula sa karahasan at mga patayan. Yun lang po makalaya tayo sa sobrang karahasan at sobrang patayan because of these illegal drugs na ipinangako sa atin 3 to 6 months. No corruption, no drugs. But tapos na po ang termino nila. The drugs is still over there. Ang karahasan is still over there. At ang corruption is still over there. Sayang nga, nag-umpisa si Manny Pacquiao, hindi niya tinuluyan. I just don't know. Ini si Senador Roque. Sana po, itong kaso ng Parmali, there is someone na dapat maparusahan. So, ito po, paglaya mula sa karahasan at mga patayan. Paglaya mula sa katiwalian na lalong nagpapahirap sa taong bayan. Paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo dahil sa pagsipsip sa dayuhan ng mismong nasa Malacanang. Paglaya mula sa inhustisya at kawalan ng pagpapahalaga sa buhay ng karapatang pantao. Wala na pong karapatang pantao. Hindi pinahalagahan ang karapatang pantao. Nasa posisyon sila eh. Wala silang pakialam kung anong nararamdaman ng taong mas majority, yung mga nangangailangan, yung mga nagdudusa, yung mga naghihirap. Yan po ang gustong iahon ni Senator Laila de Lima. Kaya what can we do to Senator Laila de Lima is we have to help her. Tulungan natin siya na iluklok uli sa Senado because she will fight for anything na hindi tama ang palakad sa anumang kanino mang administrasyon. Yan po ang nagdala sa kanya sa kulungan. Didiscuss ko yan at uulit-ulitin ko po siya. Ipapadinig ko po sa kanya yung mga salaysay niya before po siya inaresto, before po siya ikunulong. Ipi-play ko po yun sa inyo o babasahin ko po yun sa inyo. Attorney Dino De Leon, ang spokesperson ni Senator Laila de Lima and legal counsel niya, joined the Grand Proclamation Rally at Plaza Quezon in Naga led by presidential aspirant and Vice President Leni Robredo and Vice Presidential aspirant and Senator Kiko Pangilinan. They were also joined by other senatoriables, yung mga team up ni VP Leni Robredo. So, since De Lima's current situation prevented her from physically joining the event, De Leon brought with him De Lima's standee, yung picture po niya, which showed the senator flashing her signature De Lima hand sign. Yun po yun. Nakatayo po si Senator Laila, nakataas po ang kanyang kamay. Signature De Lima hand sign. The lady senator from Bicol maintained that she is seeking re-election to further advance her advocacies. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Hangad po ng makapag-akda at makapagpasa pa ng maraming mga batas na talagang nakakatulong sa mahihirap nating kababayan. Tulad ng 4Ps. 4Ps Law, Magna Carta for the People, for the Poor Act,
Hindi po yung mga principal sponsors po, si Senator Laila de Lima. Ang 4-piece law, Magna Carta Act Abur Act, National Commission on Senior Citizens Act, lumalaban tayo para sa isang bagong liderato na marangal at may paninindigan. Wala pong iba yun kundi si Senator Laila de Lima. Kung nais nating sumulong ang bansa. Despite the political persecution, she has been subjected to under the hands of Duterte and his lackeys. She is the only political persecution. She is the one na pinaka-prominent na ikinulong. De Lima said she does not regret fighting for what she believes in and for what is right and just. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Tinatanong siya, nagsisisi ba si Senator Laila de Lima na siya ay pinakulong? Hindi po. Hindi dapat bang maghimagsik siya o maghiganti? Ang sagot ni Laila, Senator Laila, hindi po. Isinuko lang ni Senator, isinuko kanalang ba dapat ang prinsipyo para mapalaya agad siya? Hindi po siya susuko. Hello to Madam Sonia Serranilla Briones of Taguig. Hindi po, never po na nagsisi si Senator Laila sa kanyang pagkakakulong. Hindi po siya dapat magsisi dahil wala po siyang kasalanan. Yung mga kasong ibinibintang sa kanya, it is all fabricated and it is all witnessed by those who are already convicted na yan. At nasaan na sila ngayon? Ang ganda ng pangako sa kanila just to testify false testimony to Senator Laila de Lima that brought her into house detention. Pero one of these days, lahat po yun kung paano siya, kung bakit siya ipinakulong. Ipapadinig ko sa inyo yun or ipapadownload ko yun para everyday iisa-isahin ko po yun na ipaparinig sa inyo para you will understand why Senator Laila de Lima is in her detention house. Kung bakit po siya ipinakulong, ando doon po lahat ng dahilan. Hindi siya susuko kahit kailan. Kasi ang kanyang prinsipyo, hindi laman sa kanyang paglaya. Lalong hindi, wala pa siyang pinagsisisihan. Gaya ng sinabi niya noon, karangalan ko na makulong. Inuulit-ulit po niya. Sinabi niya yon. Karangalan niya na makulong dahil sa kanyang ipinaglalaban, which is the hustisya at pag-asa ng bayan. Wala nang human rights. Di ba laging inuulit-ulit ng ating presidente until now? He keeps on paulit-ulit siyang sinasabing, I don't believe in human rights. Anong human rights? Walang human rights sa akin. Is that the president? Na ibinuto natin para alagaan tayo mga anak niya. He is the worst. Even his mouth. The way he talk. Hindi siya pwedeng tawaging honorable. Pero si Senator Laila de Lima, ang pagka-honorable niya, tinanggal pa nila. Samantalang, she is just fighting for justice. She is just fighting for human rights. Because dahil doon sa EJK na yun po ang nagpakulong kay Senator Laila de Lima. So we must always remember. Hello to Sonia Serranilla Briones, who is watching right now. And of course to Monica Perique from Limassol, Cyprus, who is watching right now. Hello, Monica. And hello also, Madam Sonia Serranilla Briones. Ate Sonia, you have to invite your relatives. You have to invite your neighborhood, especially those who are from Bicol. Again, ang programa pong ito ay hatid po sa inyo kan principal sponsor no other than Susain
Schönborn of Germany. And of course, ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, and of course, ni Botchokoy Rex Oliva, Rodolfo J. Poetino, and of course, kan Cyril Beauty Salon. Diyan lang po yan sa market site. Owned and managed by Cyril and Tuding Castro Verde Aquiler, na siya po, siya po ang nagpapagayon-gayon sa ko. Kaya until now, at my age, I'm still magayon-gayon. Di ba? Ma'am Sonia Serranilla, I'm still beautiful. Fresh, cool, and beautiful. So always feel fresh, cool, so that you will always be beautiful. And of course, atul pa sa Indo ni Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bundal. And kan Lazar Resto Bar, and of course, ni Saranghe Motor Parts and Services. If there is problem with your motorcycle and your mga tricycles, kung ano man problema sa inyo, may mga dapat ba sira yung nindo, wag yung sira ulo. Hindi kasama doon sa shop ng Saranghe Motor Parts and Services. Ang sira ulo po, doon po sa Kadlan. Di ba? Ate Sonia Serranilla. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ang sabi ni Sonia Serranilla de Lima Briones, mabuhay si Senator Laila de Lima. Sabi naman po ni Monica Perique, hello po. Hello din. Ay, kumusta na? Minsan mag-chat nga tayo ha. Usap tayo. And of course, sabi ulit ni Sonia Serranilla Briones of Taguig. Are you from Taguig or Quezon City? But anyway, pareho lang yun. Bakit nag-i-inhibit ang mga judges na assigned sa kanya? Yes, 6 na po ang nag-inhibit. Nag-inhibit po yung 6 na judges. Because they have the case of Senator Laila de Lima, although I am not an attorney. There is no substance. They lack of evidence. May mga witnesses nga sila. May napatunayan ba silang ebidensya? Yung sinasabing pera, nakita ba? Nasaan ba yon? Yung sinasabing mga droga na yun na ginamit niya sa kanyang senatorial election campaign the first time. For in fact, sabi ko nga, kahit na nga tarpaulin nung that time, kulang na kulang po nun. Dahil ako mismo, nagpagawa po ako ng sarili kong tarpaulin para lang makapagpadala ko sa Bisaya. Makapagpadala po ako sa Palawan. Makapagpadala po ako sa Ilocos sa mga friends ko. Dahil they are asking for tarpaulins. Dahil wala po silang tarpaulin. Ayan po, ipinapadala ko yan. Nakakahon po yan. At nilalagyan ko po ng little amount para doon sa mga magkakabit noon, pang snack man lang nila. So, sabi ni Sonia Serranilla Briones, talaga beautiful ang cousin ko. Yes, I'm always feel cool, fresh, and beautiful. So that you have to maintain your beauty. And of course, magdigdi ka mo sa Iriga. Go to Cheryl Beauty Salon at sila po ang nangangalaga ng aking pagkagayon-gayon. Oh, di ba? At hello again to Muhammad Abimanan of Egypt. He is from Egypt. And of course to mga sino po ba itong James Wally Onses of Nigeria, Vincent Peter Efe of Toronto, Canada, Muhammad Abimanan from, sorry, you are from Bangladesh. Thank you very much, although you cannot understand what I am talking about, although I'm already using English because he is from Bangladesh. Si Muhammad Abimanan is hard to understand English and talk English. He is just a Muslim, so Muhammad El Subad of Egypt, who is now residing from New York City. And of course to Amit El Nobi, Egypt, and Taimur Khan. Ining mga tagahanga ko, Madam Sonia Serranilla Briones is all from other countries. Yung si Taimur Khan is from New Delhi, India. And of course si Summerseed, who always advise me, according to Summerseed, every time, and ining si
No, always advise me, if ever, every time you face to a camera, always smile. Okay, thank you. So I always smile. And of course, hello also to Don Victor, Walter Frederick, I just don't know kung from where is this. And of course to Osman Khan, how is your fracture na, your leg fracture? And of course, I have to shout out the Lima Gaspi clan, all the Lima from USA, to all those who are from the US, to Mama Lita, to Mama Fe, and of course to all their, sa mga kapinsanan ko, through Manuel de Bourbon, shout it out. I have to shout out the Lima from USA. And of course, ining mga Siranilla de Lima po from Canada. Ayan po, mga de Lima Siranilla. And of course, to my mga siblings, itong aking mga anak, dahil minsan nagtatampo-tampo ay sing. Lahat daw binabati ko, bakit sila nakakalimutan ko. And for some reason, sometimes I don't want to greet my children because minsan medyo nagsisentimental tayo, nagsisenti tayo. And cause, hello also to my Dr. Ariel Luna Ira Arwen Del Crisostomo Gaspi. And I would like also to say hello to Mary Ann Austin Mariana sa Casilin, and to Tonet Aaron Altos de la Serna. And of course to Lorenzo Jos Gaspe of Toronto, Canada. And of course to Jivelmina Isabel of Cavite City. Hello also to Delima Laceda Barayuga. Ayan po. Hindi ko po kayo nalilingawan. And of course, those who are watching, listening from their transistor radio. Hello to Marilyn Albar Orbon, who is, late siya. And hello also to Alan and Christy Gaspi of Limay Bataan. Cuadrado Gaspe of Dasmariñas, ay from Bulan Sorsogon, all the Gaspe from Bulan Sorsogon. Hello, magchat-chat po tayo at imbitahin ko po kayo or true, because of Senator Laila de Lima. And of course, those who are my one and the only love of my heart, Wally Osas, he is asking, who is that senator? Of course, we will talk about her. So, hello also to Nelson Gaspi and to Domingo Gaspi of Moltalban. Ayan, kinolekta ko lahat ng kagagaspihan because I will encourage them to support. I will ask to support Senator Laila de Lima. And of course to Sauli Gaspi, who knows very well Senator Laila de Lima from USA. And of course to Gaspi Grand Reunion. And also to Gaspi Sorsogon, Bulan Sorsogon. Ang daming Gaspi dyan sa Bulan Sorsogon. And to San Pedro, Laguna, Bacoor, Cavite, Dasmariñas. Gaspi dyan sa Sala Purisima, hindi ko po kayo nakakalimutan. Sa San Francisco, and of course sa Santa Teresita, Pulangi, kumusta po kayo dyan? Yung mga listeners ko po dyan sa Partido, and of course to all dyan sa mga nandyan sa Nabwa. Ano ba yung Antipolo old ba yun? I just don't know. But anyway, maraming salamat po sa inyo sa susuporta sa paghinanyog sa program Barita Action Informasyon. Kung meron po kayong mga katuyawan sa program natin, don't hesitate po sa tumawag, mag-comment po, or even sa Facebook. Mag-comment po kayo para sa kagagayon or anything na may aram po kayo na gustong ninyong o mayroon po kayong gustong malinawan regarding Senator Laila de Lima, tawag lang po kayo. I am always here po. Okay, Marilyn Cervera, who is watching right now. Okay, Marilyn Cervera, who is on live, naka-live po siya. Pero bakit pa hindi pumapasok? Hello, Marilyn Cervera. Hello. Hello, mate. Ayan, we are still cool, fresh and beautiful. Aka naman, kung tumawag ito, malapit na ang oras ko. Ayan, nasa live ako. Radio program live. Action. Barita Action Informasyon sa RPN DCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. Ayun po, si Marilyn Alvarez also, nagda-live streaming po. Invite your friend, especially those Bicolanos. Invite to listen, to attend to my program, Barita Action Informasyon, every 5 to 6 in the evening po ini. Marilyn, magplano tayo. I need banding-banding. Pag uwi mo, kahit dito lang tayo sa Bicol. Ayan po, pag-usapan natin ng maayos yan. Sa right now ba, nasaan ka ngayon? Dito sa kusina. Kailan ka uuwi?
Oo, mag-ano na ako, magpapaaram na ako. Time is o'clock. Wag mo yan, magpapaaram lang ako. Okay. Magpapaalam na ako. Kahit hindi mo na ibaba, magpapaalam na ako eh. It is time for me to say bye-bye. Ang sa tuya pong programa, tapos naman po sa rong oras, ang sa tuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba sa technical side. Andyan po si Chief Engineer Adeline Don Toralio. Andyan man po sa information si Tony Saison. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Jameson Toriano Oco. And nasa sa iyang PSD si Rodel Cesar. At siyempre ako po ang kaibanan ninyo everyday from 5 to 6 o'clock in the evening. Mayo pong iba, kung di si ako, si Manay Elma Dilimagas nagsasabing thank you to all those from radio and to all those live streaming. Maraming salamat po sa inyo and God bless us all. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.